Tapi jagai aku iban keleng atena. Mejuah-juah bapa nai turang ras senina si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Paksa enda sibegiken ka sada kata Dibata si tersurat i bas Kitab Keluaran pasal 17 ayat 3. Bagenda katana, "Tapi erkite-kiteken kalak ndai seh muasna, e maka lalap ia jungut-jungut man Musa, nina, 'Engkai maka ibabandu kami ndarat i Mesir nari, gelah mate kami ras anak-anak kami, ras asuh-asuhen kami, alu la minem-minem?'" Bapa nai turang senina, judul renungenta paksa enda e me, "Ula Kam Jungut-jungut." Sope sidengkehken kata Dibata ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, erkite-kiteken enggo kai berekenNdu man kami sada kesempaten lako megiken kataNdu. KesahNdu si Badialah si ngajar-ngajari kami, bage pe aku anakNdu si peseh kataNdu enda, bage ka pe kerina anakNdu si megikenca. Arah gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, peseh kami toto kami. Amin. Ula kam jungut-jungut. Sada pinakit kalak si erkiniteken si banci erbahanca nembeh ate Tuhan, e me pinakit jungut-jungut. Adi sioge Kitab Keluaren, seh kal rajinna bangsa Israel erjungut-jungut man Musa bage pe man Tuhan. Ipediat Tuhan kenca kentisik ngenanami kesusahen, mis jungut-jungut. Ipediat Tuhan kenca kentisik ngenanami kesusahen, mis jungut-jungut. Padahal kentisik kenca ibere Tuhan kesusahen, labo sedekah-sedekahna, tapi mis jungut-jungut. Bilangen pasal 11 ayat 1, bangsa Israel mulai jungut-jungut man Tuhan kerna kesusahen-kesusahenna. Ise kita si usur jungut-jungut perbahan lit kesusahen bas geluhta? Berarti serikangkap kita ras bangsa Israel. Tupung ibegi Tuhan si e, nembeh atena, jenari ipesusurna api ku bangsa e, api e gara i tengah-tengah, janah meseng ibahanna tepi ingan erkemah bangsa Israel. Untung kap tepi kemah e nce meseng. Adi gurlah ban Tuhan kerina ras kemahna e, enggo gawat. E maka, ula ita jungut-jungut, gelah ula reh murka Tuhan, gelah ula merawa Tuhan nandangi kita. Bapa nai turang senina, engkai maka nembeh ate Tuhan man kalak si erjungut-jungut? Lit dua alasen si kupeseh kari man bandu, engkai maka kita kalak si enggo erkiniteken la banci erjungut-jungut man Tuhan. Sebab banci kari nembeh Tuhan nandangi kita. Yang si pertama, perbahan kerina kesusahan si ijinken Tuhan, lit kap i je pasu-pasu Tuhan. Sekali kuulangi, perbahan kerina kesusahan si ijinken Tuhan bas kegeluhen kalak si erkiniteken, lit kap je pasu-pasu Tuhan. Ntah bagenda katana, kalak si atena ipasu-pasu Tuhan harus ia nggit ngenanami kesusahan. Adi kalak si atena ngenanami pasu-pasu ngenca, tapi la ia nggit ngenanami kesusahen, e mimpi nge si bage ndai. E uga pe kalak si ernipi si bage ndai. Sebab pasu-pasu e seninana kesusahan. Pasu-pasu e seninana kesusahan. Bapa nai turang ras senina, bangsa Israel tupung mengalami kesusahan. Piga-piga wari muas tapi la lit lau. Tapi enggo kenca lewat masa kesusahen e, ibereken Tuhan melala lau si meciho. Piga-piga wari melihe tapi la lit nakan, o kenca lewat masana, ibereken Dibata pangan si ntabeh, manna surga, tapi roti madu. Tetapi bangsa Israel e lalap la ertobat. Terus saja ia erjungut-jungut. Lit kenca kesusahen, erjungut-jungut. Lit kenca kesusahen, erjungut-jungut. Lalap bage. E maka, labo sada pe bangsa Israel si berangkat i Mesir nari seh ku Tanah Perjanjian, kecuali Josua ras Kaleb ngenca. Kerina bangsa Israel si berangkat i Mesir nari la ngenanami pasu-pasu Dibata si mbelin si ate Dibata iberekenNa man kalak bangsa Israel, e me Tanah Perjanjian, tah pe Tanah Kanaan, si dung i je susu ras madu. Perban kai? Perban sungut-sungut ndai. Jadi adi kita sungut-sungut, la kari si dat kai pasu-pasu, la kari seh man banta kai si ipasu-pasu Tuhan man kegeluhen. Bapa indu ras senina, harus inget bahwa la kap lit rencana Tuhan si jahat man kerina kalak si enggo tutus nandangi Ia. Kuulangi sekali nari, la kap lit rencana Tuhan si jahat man kerina kalak si tutus nandangi Ia. Lit sada pendeta, Medan nari ku Jakarta atena. Naik pesawat ia, tapi perban terlambat 10 menit, pesawat enggo berangkat, tading ia. Ertoto ia man Tuhan. Nina man Tuhan, "Engkai maka terjadi bagenda bandu Tuhan man bangku? La kin tehndu karaben kari khotbah aku i Jakarta? Me enggo sia-sia ongkosku ndai, Tuhan." Janah erjungut-jungut ia sitik man Tuhan. Kundul ia bas bandara ndai ngukur-ngukurisa. Engkai maka la ia surung ku Jakarta. Tapi lenga bo ia dung pe rukur-rukur je mengenai perban la ia surung berangkat, ibegikenna pengumumen bas bandara e bahwa pesawat yang dari Medan menuju Jakarta jatuh. Sengget kal pendeta ndai. Perbahan pesawat si ndabuh e, e me pesawat si harusna ia ikut berangkat bas pesawat e. Jadi bapa nai turang senina, i jenda si dat sada kebenaran e maka, la kap lit sada pe rencana Tuhan si jahat si terjadi bas kegeluhen kalak si tutus nandangi Ia. E maka, ulanai jungut-jungut. Ya, nande bapa turang senina, si peduaken. Engkai maka banci Tuhan nembeh nin kalak si erjungut-jungut? Perbahan arah kesusahen reh pagohna kiniteken, bage pe kita reh tutusna nandangi Dibata. Kuulangi sekali nari, perbahan arah kesusahen reh pagohna kiniteken, bage pe reh tutusna kita nandangi Tuhan. Bapa nai turang senina, nggeluh kalak si erkiniteken e me sada perdalanen menuju kepada kesempurnaan. Tuhan ngajar bangsa Israel i padang gurun alu erbage-bage kesusahen, gelah bangsa Israel e banci jadi umat Tuhan, banci jadi bangsa Tuhan si erkiniteken, sifatna ntah pe karakterna mejile, bage pe perbahanenna si la ngusik, si la seri bage bangsa-bangsa lain, si ngena ras metunggung i lebe-lebe Tuhan. Bage ka pe kita, Tuhan ngajar kita alu kesusahen, alu erbage-bage kesusahen, gelah tambah kinitekenta. Bage pe sifatta reh jilena, ntah pe karakterta reh jilena, ras bage ka pe perbahanenta. Gelahna metunggung kita i lebe-lebe Tuhan, ras bage ka pe kita i lebe-lebe jelma si nterem. Bapa nai turang senina, adi lit cara si deban si banci erbahanca erpagohna kinitekenta man Tuhan, selain kesusahen, maka labo pake Tuhan kesusahen. Tapi la lit cara si deban. Tapi seh kal ulina Tuhan. Tupung kita iajarna, labo maka kesusahen lalap iberena. Dung kita ndalani kesusahen, berena ka kita pasu-pasu, ntah pe berkat. La mungkin kesusahen ngenca lalap ibere Tuhan man kalak si enggo erkiniteken, apalagi ka kalak si enggo tutus atena man Tuhan. Kalak si ngaku kesusahen ngenca lalap i bas kegeluhenna, berarti lupa ia ngata bujur man Tuhan. Lupa ia mengucap syukur man Tuhan. Kegeluhen kalak si erkiniteken e, e me erdalan i bas pasu-pasu kesusahen, pasu-pasu kesusahen, pasu-pasu kesusahen. Lalap e bergantian terus. Adi kita ipasu-pasu Tuhan, siap-siap ka kita ibereken Tuhan kesusahen. Adi kita sangana ipasu-pasu Tuhan, siap ka kita ngenanami kesusahen. Jadi bapa nai turang ras senina, pasu-pasu Tuhan si mbelin si ibereken Tuhan atena nandangi kita, e me ras atena kita pagi i surga, metunggung kita masuk ku bas kerajaan surga. Jadi bapa nai turang ras senina, seh i jenda lebe kata Dibata si kupeseh man bandu. Tuhan lalap si masu-masu kegeluhenta, bujur ras mejuah-juah.